asa abana chintakana ikiagera barumba bwati baibori bagocha kubarusinga bausebe chande baende chikonda muna baibori bande bachire bakonyira abana babo ese igo muna nche muna mama county gontaete goteba abana bari chintakana batabwati abaisa na bang'ina nakorire omukisana ase ng'encho konya nabo tokonya korera ase serikali rero rituko ria rero nigo nasindwa chibese chirange 3 million chigo chigokonya abana chintakana abarasi chisukuru bagosoma secondary school igo nare gotebia serikali chibese chinde chiri chitigarete chitarache chiabana bari chintakana gakimo chiayereri ase ng'encho still tobwata abana barenga still abange bataragenda ekero nare goeta naeta ase school ye yorwaki nanyora omwana ororo entakana enyore ebwata max 377 omwana oyo omong'aini naende orwete ase school ye public ore korera mono otakeire bokonya ase ng'encho arera kero omonto orengo orera nainche narera igo nateba ng'a gaki nyasaye nainche ankonya nyigorere chinchera mbogori omwana oria aba omwana one erinde mosomi mwakanere nainche fees erinde omwana oria aende gosoma bono iga nabekera abanto bachakire komogorera ebinto biriaganetie erinde omwana oria agende skuru ekiagera nabo narora omwana ogwechanda mono otabwati abaibori otari kwenyara tari era bieka ase emechi yaito ma abana barona abange bachandegete nare gosaba nagosorora abarai baito ase mbakoigwa onde ore bonto matenga barai bono igakira omorai gabwate gasi enkong'u ase eng'encho nainto tokong'usunga ari naria na resources tobwate enchiyo na echinke lakini nende aria ase tokonyara tobwaterane torusia abana baria ase obomani ai omwana oyo ochire ndoche omwana nere oyo omwana entakana otabwati abaibori batebingo baba muno okorokwa naende okwana muna riri gwatotebe. Kwa majina naitwa Bena Kerubo Mukwa kutoka kijiji cha Orwaki. Nilisoma kwa shule ya Rangenyo Primary. I scored 377. Siku ya leo nina furaha sana kwa sababu Jerusha amenisaidia. Nilikuwa nimebaki nje for the last 2 weeks, sijaenda shule because of poverty. Alikuwa nakuja, niliambiwa na mama Jilani mwenye ako kwa hiyo komiti yenye alikuwa nawakujia. Then nikamka asubuhi, I went up to that place. I waited for her. Then when she arrived, I explained to her. She understood me and she decided to assist me. So, where were you called? I was called in Nyabururu Girls and I'm a total orphan. Please, all those leaders who are capable of assisting can assist those children who are still outside. When I grow up, I want to be a neurosurgeon. Sikia vipi? Sasa hali ikoje unasikia vipi? I'm happy. Okay, great. Asante. Yuko sawa.